Szczęść Boże, witam na kiedyś tam już szolce tyju. Mamy tutaj dzisiaj takiego Carlusa. Przedstaw się, no co ja by tak godał. No witam wszystkich bardzo serdecznie, witam Ciebie Leonie, nazywam się Remigiusz Maksymik, zaczynam zajmować się prowadzeniem śląskich biesiad, prowadzeniem festynów, organizowaniem imprez, oczywiście po śląsku. Po śląsku, dobra. Powiedz mi tak, ja wiem, że ty tam po śląsku rozumiesz, zajmujesz się tego, jesteś budowlaniec, robisz tam z jednego pieca ze ślubiot, ale może też chcesz zrobić coś takiego jak takie stowarzyszenie, które by pomagało dzieciom, takim dziadoszkom z autyzmem, nie? Ja, no z kuli tego tak wyszło, że mam synka, co ma autyzm. I wiem, jak jest trudno w leczeniu tych dzieci, wiem, jakie są problemy, jakie komplikacje, wiem, jak rodzice mają problemy, żeby znaleźć dobrego lekarza. I chcę założyć takie stowarzyszenie. Mamy już osoby nazbierane, które chcą pomagać. Chcemy zrobić taką placówkę, i te dzieci będą leczone albo za darmo, jeśli się uda nazbierać na tyle pieniędzy, albo żeby to było za jakąś symboliczną kwotę. Ma być to placówka, gdzie będzie integracja sensoryczna, będzie psychiatra, psycholog. No takie mam plany, mam nadzieję, że to się powiedzie, no ale wiadomo, od pomysłu do realizacji to no, trzeba trochę poczekać. No, powiedz mi tak, Karlusie, to tak, ja wiem, dobrze jest połączyć to, co potrzeba samemu, czyli masz takiego bajtla, co jest, co ty, no dobrze, że przy tym chcesz komuś pomóc, no ale teraz nie dałoby ci się to tak pożynić, no wiesz, imprezy robić, kaj orkiestra będzie grała, kaj ludzie troszkę więcej zapłacą, no a pieniądze z tego będą szli. Właśnie, że to też chciał powiedzieć. Chcę organizować takie festyny, na których będą na przykład robione zbiórki pieniędzy. Mam deklarację Poru Śląskich Wykonawców, że za darmo zagrają na takim festynie. Chcemy robić na takich festynach zbiórki na przykład do tych biedniejszych rodzin albo żywności, albo odzieży. No myślę, że przy dobrej zabawie możemy połączyć jedno i drugie, że i przyjemne, i pożyteczne razem. Mhm. No to fajnie, to wiesz, życzę ci, żeby ci to wyszło, żebyś umiał połączyć te trzy rzeczy. Zarobić na chleb, pomóc swojemu wajtowi i innym, które mają te same problemy, no i żebyś się realizował jako organizator imprez. No wiesz, mam nadzieję, że to wszystko wylezie przy pomocy kilku dobrych osób, które chcą się w to wszystko włączyć, przy pomocy śląskich wykonawców, artystów. No uważam, że jest dużo szansa, że nam to wszystko pójdzie, że przede wszystkim, że pomożemy tym bajtlom, które no, niestety, ale one mają bardzo trudne życie. Ich rodzice również mają bardzo trudne życie i myślę, że to wszystko doprowadza do skutku. No wiadomo, no potrzebuje czasu na to. Nie da się zrobić niczego od razu. Dobra, to wiesz, Rybik, jak ty będziesz takie coś robił, musisz dać znać, taka impreza. Spróbujemy ci przynajmniej tam jakiś werbung, że taka impreza jest, żeby ludzie tam poszli, żeby ludzie obejrzeli, no i dali zarobić. Wspomogli tych bajtli. Bo nie ciebie da zarobić, bo zarobić to musisz ciężko robić, bo to każdy musi robić. Każdy musi robić. Nie? Ale żeby wesprzeć taką ideę. Wiesz, ja na tym na stowarzyszeniu się nie zarobię. Ja tam jako założyciel i jako prezes tego stowarzyszenia ja działam w czynie społecznym i osoby, które... Ale Rymik, nie zrozumieć. My ci nie chcemy pomóc zarobić, tak ci pewno, no, żeby pomóc tym dzieciom, żeby to towarzystwo zebrało te środki, te pieniądze i żeby te dzieci miały wsparcie takie realne, nie? Bo dzieci autystyczne to jest naprawdę ciężki koncept. No jest ciężko sprawa i mam nadzieję, że przy waszej pomocy w przyszłości zrobimy też taki program o takich dzieciach autystycznych. Pokażemy, jakie są trudności, żeby ludzie, którzy nie mają do czynienia z takimi dziećmi, żeby widzieli, jakie to jest rzeczywiście problematyczne. No i myślę, że tym akcentem byśmy skończyli z Pumboczkiem.